Үтеу болуын күнді көрөшілер бет, Саха телебетігер чәпер күнке олоқ үйегер бері өрі болуын күрді бұхеп ерге өлетін сағылады. Бүгін бігі дойды дұбыт сөйтенелер көтірі қарақы бұ көтір туғынан әйеқі кәпсәрі ғырдатары бері өтін сағылан әрі бет. Саха әрін күхіл кенігі тер кейір бет көтірдер тихіктелекі тіңінші сыллаққа чопчуламыда білдер. Манна сөйтен әрер кәбірі қуында сәдәқ ақсанлақ дән көстер ақсанлыра жол көйдамадақ көтірдер алты оңағыз көріңдерін тихіге бәлетен мет. Дойды бұты ирін әттігер әрі бар күртіяқ бейін ұға қарақы олы бетер дикуша сөйтер Сүйтер құтталлақ көріңдерге кейдер. Олы бетер ақсандырынан хотор кәмінен сүйтер тұруқтақтыр ден болар. Қарақы Ресеске Федерация оны сақы серен күхіл кенегелергер ағыян егер көріңер кейірсер. Бұ көтір аңды дүрдінен ұллаққа Россия ұғы келіңер Чумпу Акиян күтілін ойырдақ сердереттен сағалан, зейе өріс үрттердігер, дейірі онына беге сақабы серін соғыру өрттін қабанырі үйес күйрі бәлетіндер. Айылғаға сылжан бұстарбы тачықтабы тәрекеге қарақыны бұлттан ағатын үстәннен күз келдерден ден бұ көтірі сақабы серін соғыру өрттігер олықтоға бәңкілерге Қырыстан, қағанда өлірбі түтеугістіақтыр, абушайдақтыр дейін бәлетейілдер. Сақа әрін алдыдан ұрайынығар күртуяқ бейін ұғын үйретір чинчи үйлеті барар, үйлес ғылы сұруға қарақы дейін күртуяқ бейін ұға болар, ұчынайдар тәлдерінен кені олық сәдәқ онына үшігәддік үйретілі бәтәқ көтір. Бәйтін айылғатынан кені жонтың құттанма толеген тақсан берер болан ақсаны лаппа атчан күхіл кенеға кейрен тұрар. Келені қарыстығыр тұғыттан Саха Серин Экулықтырам Биологическі институты күтті бірге үләлгілдер. Дойды бұт сөйтен әрер күлі көтірі қарақы дейінетеге бүйінге беребітін бігі күнді көрешілер біт. Тұхайы бұт қарақы тұғықтан құттанмат, күхаммат майғылақ ден сұриялар еті қайдағы күхіндірі сайынлары кәтерге тоқ ұстықтар балылар әбетей, етенде оның дағаданы атын етіларға бүгін беге үңірілі қалдеттар бұдың күтті, үгігі кәпістеғіп бет, ана атастығық бұд. Бұғай пергіл әдебет, ердің 2 тұтағыз 9 сәтті, ағыз 9-14, 2-19, сүрбәк кел 12 ден студияғы лейдер түліппенлер нөмірдері. Дойды бұд сүтен әрер көтірі қарақы ден темеға тұғайын. Олық өгер беріне сағылаты бұд. Бүгін бігі бұ көтір тұғынан кепсі-епсі, ана үлләсті бейребетігер күтті кәлілер ңырылақ ғылжеттар бұд кенелері ата-аттан күнергерінен білейінлері бін көңілілен. Еленкетте Михайлович Ахлопков, биология білімін кандидаты, Россия науқаларын академиятын, Сақахирын ағасалатын Кирилета зона, биологическа күхілғаларын Чинчер институтын директоры Үтегені. Аркадий Петрович Исаев, биология білімін доктора, Россия науқаларын академиятын, Саха Серинаға салатын, Кирилета зона, биологическа күхілғаларын Чинчер институтын сотрудника, бұрайық научна салаятчыда. Үтегені. Үтегені. Сарғыланы Григорьевна Михайлова, бұрайық салаятчыда, биологическа ресурсалар онына ұраты қарысынар айылғалақ сердер дирексетін, ұраты қарысынар айылғалақ сердер управленетін салаятчыда. Салғы бұрайуыт Алексей Юрьевич Иванов, СПД Себель оғын салаятчыда, биологическа ресурсалар онына ұраты қарысынар айылғалақ сердер дирексетін, туризм онына экологическа үйріқтәйін аделін салаятчыда. Мария Ленична Шахурдина, полюс алдын көміз қостур тәрілді управленетін салаятчыда. Үтеге әнді. Де, бүгін өте беге етәтті бі, дойды бұт өтен әрер көтірі қарақы туғынан білсәрі. Бүгін студия хайныңырды бұт. Оны өте бүгін Россияған білім күні, науқы күні, оның жа әйгіне әғірділі атаған болды. Науқы асығында бүгін өлді тақпыт. Де, тем өтегер керекқа, бұ бастатын тұрат қарақы ден көтірі туғынан білсе қадей, қайдақ бұғылақ көтірі кәмәе, ұғына, дәккені туғынан аға үйелі қанына бара. Бұ көтір өсті бір атта, ақалы, қарабачы өресті. Тоғы ден әтті қабылағана бөші көреске майғынныр. Кені күртуяқ оны бөші көрес үккірдінен. Олығын болағана әйте хорағар бұлтүттер бөші көрекетті бұққыяннар бұлтуқтанысы. Оны тұн әйте кәпісті әбіттерін күддік, кені отай кейіттен күттанмады. Оли хем болдағына бігігі амай білілілік, бұ мас көтірі үйетер кейбет Раль Ленидович Потапов маннық денетін тұрар. Үтчылғы. Где появляется человек, не становится дикушиді. Оны болдағына іте бам білеметігер. Урут бағам келенініне болдағына балтыра миллионың келіңе бар дейір болдақтарына, ол бағам кәніттен болдағына
Борнап тенки үлетінен көрдіққа сөз бүйен әртігін жақал бұдды. Онтон хақа әрігер. Бұ хақа әрігер болағына көтір облыс распространения дейін ұчылғыта. Онтон бұл әдігінен хақылғыта болағына бұ тарқанан пытар хирі. Бұ қотығылу үлін әрі өтті әбіт. Онда болағына ұрыққы Дивара Буйов әңін дейін бейгі білілік ұшуынайдар бұт құрып бұттарынан кене өлі өхметтен туақарлы көстері біт. Майда майы ден атылдар дей. Майда арлы, онна болағына Ити учурна неген хедах бол батах атын мас көтөрдөрүн күтта бултанар көтөр эбит. Онтон ити келинге бихигүлдер битинен хылтан хыл агаятар агаяне иер бихиги китигинче түөт бес жылдардакка учуот үлөлөрүн оңор жыйыппыт. Аха, онно болдагына бихиги акпуптан болдагына ке үстет дегенде әрі қарағы бар дейін. Ақсаны дейін. Ақсаны, аға. Бұ, әке... Икі дегенде түйет 5 жылғарда аққа. Онтан болағына бұ кәлін әме полюс департамент амбастантын әтейтінен бігеге әте тема бұтар түнінді бүт. Онтан болағына Полюс Алдана, Золото Алдана ден бұтты. Кенлер болдағына үптәнлер әңін бейгеме ұрыққы бар әдерге бар әртті бұтты. Сұннаген сілігін кәйден резервақы баран үлілі әрттілер бейге. Нөдінар бұтт, онны бар әдерге болдағына ұрық әдерге ұтай ұақты. Білі ұрыт білі әдерге әдерге? Ұрыт кенлер көштер әдерге. Ола аты болдағына әттінеме күтчатар күтчан ер дейін. Олең болдағына бұ көтөрі үйірет яқынады. Интелігіне дейін білінге аңылы ете көтөр үшведігі үйіретілділік. Күхін өтті осы өбенні. Бұ көтөр болдағына те дұға ғырынығын әтір болдағына Қывая Аянска елі дейін. Қария бір бейін түгінен, мұтүгінен. Оны болағына үті көрін қарыстынар болағына комплексіне дейін. Олағында аңадас көтөрі бәйтін әрі бол баққа үті қария немек қарыстыққа дейін толқүйдер бағылы. Үті әттенде күхін өтті дейтін жоғыма. Үті ине бұғардақын әді қайынғы күхін өтті дейін. Құтығайын кене ағалыға әлбәқ. Мас көтері үксе ол... Бұл күстір көтер болды айын? Күстір көтер, маннаңы көтер. Еті мәне қаннады ұрақ бар бат, бейірілге әдер. Өлім болағына өсі нұғышны әпірділені лақ, строға сөділі дейін. Олата қаннады бар бат көтерді. Ол... Қайынғы түр болдың ағылыға болдың отың үйені көйірі дәйір, отыны дәйір, оның атында үйіне әйлер әмейір. Онтың болдың күхінғы түр, аңадас ағылыға ол қария туға мұтық жеті. Оты түйет бес ұлаққа үш түйет түхінші дейтінде. Оты бұ кәліңгі сыпырлар? Кәліңгі сыпырлары бейті ағаралік бет. Бұға қолан білі бәт? Бұға қолан әтір көк бұт жоқ. Үйте хүдіпі сілдер бүттігер білген хуақ болу болақтарына отай, үйте әппетім де. Бұ ғамай границата болар, бұ көтір. Бағыра оны болағына бұ күл кенеге аға, Россия кенеге ғұрлан тұрар. Үйте Граны сатыгар
периферии ареала жинатыны. Олынно кини хылтан хылай хүтен ехер, онны боллағына бу отойдағаны хүтер кықтақты. Онын боллағына онны утарсан. Үйретей барықтақ, онны боллағына ол хүддерге, бар хүддергер болдына эти қарысқанар опыты терилдектақтар дейді. Онны боллағына онны күлелер бар батақтарына, бу көтер көтер кутала. Көтер кутала. Вот эти инек Михайлович, кихитте куттамма инек майгылаға те холу бұра. Төрейті туға бет болды. Куттамма тен холу бұра. Бу көтен келер дуу, хайид дуу. Не, Антон, ұру тұрып каттан дуу, не, капсианерінен, не, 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 ага, то, бочугырысқа да бар. Это ұру, бұл, например, бұл дейдуға бұрыстой бочугырысқа. Кихит тоқта атағына көтен тақсамара маскалар. Вот, бұл, Саха сирин туга, бочу грастарасин тухтан тухтан юрем биттер вэгла, лекин манды кэтэн тахсан маскалон тухтан агэтан тюбе хэллэрди. Лекин кэтэн тахсалар да блин уже сразу брасты браха элэрэ туранды. А антон дэсэ бу харакэ олора сирэгэр джон наха элбэгэ хух бэлла гэдэн, но улкаттан нонна олохта ахчаднар кин бултават и нэвэт ну ксатахтарна игэнэ рэгэнэ. Лекин кэтэн тахсан барадами онны колорор нирдиян кэхэ тухтават. Или был Аркадий Петрович, Петенко Дуктен, и те вот кихикалер, харахы хютер ден. Антон, но минту один кели кихикалер, он на харахы хютер ден. Как от бельбет ден наркалер был ахтар ден. Но да все, ахайюре нире, конечно, ден, ага, бе, только иду, бит нам багал эти промышленности ден, и нян ден, именно бо тугун аян харьятан, кормовой базатан. Олар болдақтыр, олар сирек оқ болар. Елейін кенейлі өлір сүтер, елі көхір егін дейін күрдік. Но дәсі бір, есі комплексіне кәлдәқін егін дейін, мұнды көретін кейден дәсі тұқтырға егін дейін. Например, бігені тұқ бұд кейспіт ақсаны наға үрдәнірі. Аға, потому что кенек үйелерге дейін бұл чүттарға ятылар. Олақ аға кейске, олақ Білген тоқтылға ұрық бұд, тоқтылға кәтті бейгі салғы кәпістек бұд. Бұ көтір тұғынан итілақ бұдақынар ярын сұр ярын бейінгі тивитге болуын дейтін ұрық алауыд. Күнді күрәршілер бұд, тоқты бұл кәнеттер келдебі толық өгер берені көрі құт. Дойды бұд сөйтен әрір көтірі қарақы дентей меғы тұғайын бүгін бейген ұрлақ үлжеттір бұдың күтті бұл көтір тұлам кәпсеті ана адастаға олыр бұд. Тоқтылға бұрғы қиннегер, кен қалайшы түті үйтер төрі өтін тұғынанан. Әте олыр бұтын, дене хейтерін әсіпетін? Ну, сетарин ден дөші бір том версия ден кейспитал бән ден. Тәп, ене, тем болете, южный Якутияға, еген ден кейспиталық тақ бұтақ, кәлі кейс, аға бұргізінтін ағылан акклиматизацияларының мейтіптірі. Елеген, ну, тұқ ден, тұқ күдәтің ұрыт оның пашы еді хуғыда болы ден, аға кейс әбілі, аға әлбәнінен, кене мет ұқтенсін баллағы. Тем болы, кейспит самай семек қыл. Мұны кірлі, кене кейсмитін дағаятын әлер. Даже олықтақ кірін астыры, солондылыру, еген ден, кене бараты баттан, тағары ден. Тем болы, что и бұ декуша бұтығар дағаны, әме онның болы. Көрін істін еге қынады ден. Он Аркадий Петрович, әпетен күдік де опытылар, надалар ден. Онны вот қалыстыр сеттер ден. Елін оны ғылтан, например, бейі регионалны опытылар бұд балдар. Оны статустарын көтеген болы көмескәнінден, олы рашидерін особенно тұқтан ден білеген ете үріне көте көміс, әй көміс дейбін чоқ қостағын. Ол наға масштабный болар, да? Оны олық әхелдер, қайылдар дөсі чоқ күлі көтер, қайыр, түхер, баратын батты егенден. Оннығы ғу оттықты күні, например, әте большой такой ден ресурсный резерват бар әті, елеген білеген федеральный национальный парк орынды әбетті. А ол селге как раз тұқ бұд декушавыт олырар. Күл тұлады? Ага. Онна де білеген бігәт, вот, конечно, вот, Аркадий Петрович үйерет еқынаны. Білеген саңа современный технологиялар кәлілер иннәтілер ден. Білеген даже бігі білебет, қадынан баран бігі тұқ бұд, аңыр бұд күстырын, қаған кәлерін, иннерін ден, Құспыт, қаспыт, еңін табабыт, қайда қиддерін, еңіне бартын түгінің передатчығынан көрі әдеп өткен. Елеген, например, оның дәрші бұл өле бардағына, бұл проект сағыларынағына, әйін әтіғына, еңін дәрші
он уже передач, когда беги билет, потом ханан ходяры, хан тохтыри, дедсайм хана тохтыри, кахин хана тохтыри. Он там был там, где манник тахаран, где бусири харабун был ханан. Именно у харьяны хит был лагна, билеген барата, то хайда на день леса восстановления, о юруте птырю, не драпу, о лобдух тахтар, саженцы, то еще дед. Он меня эти беспитин, он нам анахим, о лордан, и нян дух ботах, а именно, если мы населевой, бо, того харьяны хит, бо, ол дьякина, хайда, технология, он ногу именно, о лордух ханан. А то бартыгар, он харьяны, эй, бей, оларды дегендер, олар бас сергеден. Ушел табакалар дегенде. Ленияға дегенде. Элеген онны күлдік үлі барықтақ ке. Хөп. Барин ішіна. Отын әтті дейік, олар өте үлі ләғат ке. Оны өте бір мұсыл нәсі ме Виктория өттәқтен әтелдер. Тоғылан әтті қана бұл полюс алдан ден ұры тұрыпқаттан алдан районығару көміс қостыр терілді. Неке ата алдан золты тезен. Ол болғаны тәрілді актив тараполюстен бөлік компанияға тибіттірі, 15 сыллақ. Онтан лаполюс алдан ден тәрілді бұқыл ауыры көміс қостағының алдан районға еміне бұл нежіне көрінақтен бөлік күтігір салғығыр. Онта бұл бір ұлыған тәрілді болыр, тоқ дөйдіп жүрдіне көміс қостығыр. Онна Красноярский край, Иркутская область, Магаданский край, Курдук, Хабаровская бар тәрілді. Оны бұсаға сергер алдыңға еміне бар бұд, әппетін күрдік нежіне күрінаққа онына. Основной бір сыл бұд, құлауыра бұл бар, сердер бітер, айылғаны көтері шүйрері, оту мағы қарыстырғы ден сыллақ бұд. Өйінік өйдіңілі бұд. Олығын бұл үкі түгінші сүйірбе үкі сыл сағалыны тұғар. Бұл проектінен қайдақ өләлі біте бі еміне саға сергерден. Задача турорам барамыд бұл коллегалар бұтын экологтар күтірі бұғар саммыд. Бұл еміне алдан районығар, оны алданға, оны Ерінгіринский районға бар бұл қарақы ден көтірі еслер үйдіққа ден бұғар ұлымы бұд. Тоғы жетерген бұл саға серен соғыру өттүтігер бар ағаяқ көстілі ақ көтір болар. Онты бияғы қолауыра бейт әліктәбітер чуғас, тоғы жетерген бей бары районы тұр болар бұл адеда. Тоғыны бұл коллегалар бұд бағар бұттарын деген қолауыра үп қатшы техника ән өр қаттардақ болан бейе, онын көпсетей түмігінен финансиру дамыд техниканнан, гаручы-смазышны материалларынан көмілігін, лодка моторылан, экспедицияға күттан уже бұйыл үй сылбып болар күтті өп бұд. Тиектәр дәрігер. Тиектәр сәрдәрігер. Көмілігі ғат. Аджақа обсуждай дебет, коллегалар, экологтар уже ученые дары привлекают до утра, олен исследуют дур, тоқ бұд материал бұд тәргелі кенген, аджақа әлбақ информацияны қол бұр. Ұты бұйыл әме үйсіл бұдын уже изучайдық бұд, бұйыл уже алдан районыттан Ары ұрақ тиемет Нерүнгірі районы өркерен әрәбет. Білген болағына бұл полюс тәрілікті основной централный аппарата. Әлсі ден тәріліктен күтірі переговор ұйтағы жабыт. Бұл әлгі ұғалден тәрілікті бар Нерүнгіріға. Ол территорияты өркеремет көңіл ұламыт, оны керемет бұл қарабық күбітін, қарап ұчығырға іслейдіңдір бұланнақ Онны ме техниканы ада, ме онны үп қатчы квадрокоптердар, фотоловушкалары туғаны бұтты бұйыл. Онтан датын техника. В общем, әрбіл. Бұл қақтан сарғанғы көріні. Әйгіні істерға, бір екі лайтшылдың. Бағылсыды. Бастатын тұран әттаққа бұл маннық үлі, чинчі үлі әтәбі олдаға жы. Орады қарастанар айылға хереддірігер ұдылық Сылынайы бағауыт әлбәқ болды. Бәғат бедәргі күрдік, ұраты қарастына хереддер, бөбейі сақа хереддер. Республика бұд, үс күн бұд бейрі, барыта ұраты қарастына хереддер болды. Ендегенден Аджихай кейін ұрақ дойдылар. Оныттан білдерін күрдік сезон кылғас дейіппін бағарабын. Полевой сезон кылғас. Оны бұл чинчер үліні ұғытар үліхеттер дағаны, нәл бәға соқтыр дегенін әттаққа бейсер дойды бұтығар.
Онна беге сүрбекке хыллаакка каста проект аяхаты бет. То проект болла аже бастыгы санаабыт эте. Оно бастан бу полюс алдана көгүлөһөнөн беге киндерге хлобра маннык-маннык проекттер болуктурун сөп чен онтон саалаабыт. Хлобра бу онна декушаны үйрөтөргө ажахан дирехине. Хлобра беге ите Южная Якутия согурум түтүгөр кастаганы урата карасын хердеп ите Марин Аркадий Петрович, это заказник бар, сонда Гиннес или Глинский день, верхний Амгинский день, резерват бар, Эльбехтер большой, такой же не заказник так. И ты хорох заказник тар, терлибитре от чехл болла. Хорох тар болла, он там дан, рад талар бахала, все срогунан. Оно чинчи юлете, олох карата гидлдова. Бар терлерин сагана девик кедлди, олох в самом начале их работы. Окей, не там была она, че аджахай гарахан, а я ныргадана, терлендана, ну, чинчи юля тен идарга, олихам была она, карата тохтау, пут. Оно манан, че ботаническое исследование ларины тен лахаджи траволо, он там бо кетерюду, кылуду, юретюлете, кенники хилларга, олох это лаватага. Он бехи хюрбекки хиллака, бо дюкушаны, ол не теме тросах джипыт, эльбахте. Дикушаны юратиях петен бары бытыратта. Бо Аркадий Петрович марын кепсеет. Икки тэхинчо тюетсы лаха кендер учу отулетен ыта хаджабыт тарады. Ол кэннеттен боллана бу хүрбекке хылла қадылы тухтаны олухан улы ыдылы батаға. Хлобара бихи билеген боллана ол қараакы қайдақ кене олорорун барын суғын билеях петен нады болла. Ол информация бұд суғы. Олихин бихи сүрбекке хылла ақтан бу экспедиционы маршруттары оңрыммут уже хағылау бұд олуэне. Был уже там сила была разе. Но ты тебе дай Ахсан билети, ты ведь без Аллаха, блин, какие-то ничего не бьет, ты ведь багалы нам. Ну, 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 холобра, бастака хелан, сюрбеки хеллака, Алдан район, заказник, Сунагина, Селеглинский день, Аджахай Рах, оно, мэлэ, это на Янанти, Беккин, Химбир Баллана, Кюменада, Полюс Алдана, мэлэ, Упкарчера был батах был, где киндер бедра каттаханнар, бедра улелехеннар, он бейник тетенге саджаханнар экспедицияға бұкытты бұттыра болла, где хүрбе үссылаққа экспедиция саа сүттетуер болу бұда. Хүрбекке хыллаққа холобарық күхінің бейхаянна апыт, на сенне учеты жем болар болла, где методиканан. Онтан болу хүрбекке хыллаққа уже қардаққа бар бұттыра. Алексей Юрьевич оны кепсері болу. Это был именно салхыбат проект, потому что в Бетренге ол алдан үттүтүгер хомойохин ол Джон Кепсиринен көсүпүтчен этеллер хобра анкетный допрос ыпыпыт, то Джон Кепсиринен ол охтоохтор кытыр болла, аже хим бир тыгыттон арас үлөнү кытыр Джон Эльпе болчуттар да баалар, балыксыттар да баалар, мээлехиндер да Джондор баалар, олор боллааны Эрдел бехата жилдер, көсөрөтө бет жилдер, билендер болла, аже олохтоохтор. Онтон бу кенники хылдарга же кимере бир дилен көрбүт жем болбута, кимере боллана бу кине манна ахысы жебет инжеттен сабагалан көрөлдөр болла, аже онун информацияны хомой буппут. Только бейбет болан хүрбекке хылака көсөбөт ахбет. Ол хагала хагал иргитгер дейт. Ол сагалдыр хылбыт иргитгер. Хомой ахынна ахата да анат тахин бир бу жеке агыябыт жен уже чопчу билдер ахбет жебеде. Битер сох, битер олох лаппаға яғыт жем болды. Антон сүрбөй сыллақ атын, бұл Алексей Юрьевич беті кәпсі яғатын, атын уже... Экспедиция туына беге келер түймәк кәпсі яғыт бет. Ота тоқ, аң дойдығары сиғыр бар дейін, ете чақчы. Чақчы. Ота те... Бұл Қытайға бар әбет. Оған майте... Хүрбөйс үйе бүтүйді Ох, тен уже доказано это. Костюм это актера. Уже он ради будет тогда, когда дует будет тогда, будет это актера. И никогда мол она бы Россия арабар. Вот ол бихи эре дует будет тогда, бара а тен жонг интерес идёт скепету было да. И на кая гана они ген. Тон интерес вёскет не вёскет был. Огоман Россия эпитер, букетер тугар. Ну где не якнад. Я понял, что я не могу сказать, что я не могу сказать,
черный лепчик, урод, бар Япония мне бара была, да? Он эстан халбы. Там найти сахалинген бар. Бар был он сеп. Вот он Япония легендюш был. Были чахчеки хибель, бет, это Джон Кепсенен, отчет вар хайбула хайти. А там был нас, путиште нас. Россия, вот я, кедни, бятин сегер халдарен, урутуру каттан, эти ученые дурили, да, айлха, храста была, и гентян, или имби, хари, хабы была. А там дойдулар гатну, считан хабы была. Хатан, кайба дахтар. Бригада Тохтолга в Рахпут, Тохтолга, это бега экспедиция, он был бирит в Рюхе Капсиативит, он был келер Тюхмех Падер, ол экспедиция с Ритен Тухна Нустулер, который Рахпут, он на Бивингалде под Сили Капсиал. Кюндюк Раштаби, дой двух цветен эре, хютен эре, который харак, бу, который тунан капсите, ол робот, он на дебли ген будет химер кабиги экспедиции, тунан капсиях пиди, кетен чехурбек кихлах тан саглабуттар, он оттон ол кинлер сырларын тунан бихе бюнгал жетер бут материалларын бие биттер, он у дебли ге сихли кодюх пит, он от Алексей Юрьевич эн экспедиция бирован салаяшта булаган, он бука халста капсиан бирин дэр саглар апуджа. Айда хрет тигут, ханна хрет тигут. Тон это был брак сюннен, полагаю, хубекки, хлтан халапут, вот эпитеренгудук, басты экспедиция вот хубекки хлгаупда, он нулан там бастан, во полю солданнар, бихе, бедра таканнар, во бихе именно тох улелир, уроеннаргар, томит кетериду, туду хаян кылры. Уверенно, убилив потом поддержку, их потом маравут тендер, бие таханнер, бие как раз он на имеете хаста проекта дать вид, он на том бие во характере уверенно, ученые дергата он на промышленный тревот ден, он на тохта опыт, он на улана тон саскатан, бастан камеранный лидер халамутра. Это ученые дар урку материалы хостоннор в Аркадий Петрович Таху, Эдденге, Тухтерен, Бюрепит Архивтерен, Каяннер, Ветендер, Ол Улетова Бита, он том Лана Бихе Ройонга, инспектор Дахпит, Ол инспектор Битигер анкетный, опросный учет Тен Улетова Бита, но у Лана Олата анкетнеттен нейлинеттен ыйталахаллар, бартын сурукка тихеллер, бутчуттартан, оғобақ, обраханна көрбіттерей, қасылаққа қаған көрбіттерей хаявыттыры ден. Оны күттон ол үлі түмегінен қарақы ұппылағына үксе бұ алдан ұрайынығар, онына неріңгүлі ұрайынығар. Тон үксе кенеке ғыларға үксін нерінгүрі ұрайынығар көрілдірі біт. Оны тұн бейеттен түгін тарғамы тарғанан білеген біліңе тұрғын тарғанан ғытар түгін бұхарықтақ құлақ бітті. Олейм ұлағына Хүббекке ғылға хайыңы экспедиция біттен аты жағайын ұтыт береттен балағаныын оны ғардылы болу бұта. Оны тұн алтта кейлі экспедицияға ученые дар болан, полюс алдан представитель дар болан, бихе дирекция вид улеттер болан бабтара. Вот, он наварам маран алдан ортотун чүргенен болар болар. Унга түтүгер бихе Уратахарстан арипи парс, он негенес Ильглинский ден, государственный природный заказник. Ол на сунгин один урях сунюнен кердехем обуда. Но тон ол экспедиция белемнен битер була на полюс алдан үйлэхнен көметнен бихе ол лоткалары ылбыппыт, ул моторары на кая урағы болан водометны эра тохтақ мотор тигер. Ити хайын де? Хайын, аха. Ол техникаларын, ксымын бартын, поддержкаларына ыламыт, онна баран уже чинчии улеті бабыта. Онна улана ол та 10 километр керінгінен хаты кәрия ем обыта, тигерге та ол
подуметрнен тием баран кериях на вартокше хатите. Ладе, он наулан тон эдде ол корбит буллахтарна блигин ол иддерге ох тему бута. Бу бири кюнгене коре, вот бу мане этингдем, багалста. Эти тютин. Эти пархалише ден сиддере. Не улан кине хонон рен аспит. Демболар, его ученые краска пситура, не улан эти эксперименты рейнтар. Во какой экспедиции улади, не улан его уже бар ден тухлахан куду пола улади. Не бьетон пуске хай опыт, он тому уже эпитим куду тавал хайнга ол сунагина иран хинютнен, он на хомоёхин был бадахпыт, дикушаны, на харакыны, он на откелен оттон эме ол экспедиция халтайга дейін бадақ бұлдады, әме түмі көңілінің әде. Ол ерге хоқ, кене олата соғыру өттітер сағыр ибіт, ареала сағыр ибіт дейін. Құшылыңдар бағыр бұлда бұлдады. Бұл? Әп, еке бәйті олар ара. Онтон күйінгі экспедиция өт, онтон халғы өт дейін бұлда проект бұтын. Полюс алданлар әме күтті мұнятамы қаян, кенлер халғы бе дальше поддержка лютеннер Малрин, Бехсулга, экспедиция Лабетен, Халга Лютен могут. Он на КГН экспедиция вот, Кулун Тутар, он этот тен, Бетюр Дюрдилы, Бобута, уже Гастава на Баран, Неме, Буран, уже КГН Лади, Буран, Буран, Ретехника, Лан, он на то экспедиция, он на Тухтарен. Он чил тех инвентарь, Мартин Лан Белем Ненем, Бран Нирингри район Нугар, Тимтон, Брях, Тардитна, Кадювити Мобида. Он на Тиби Пит, он на Улана Бастан Горбуллахте, Нурях Сунитнен, Тардитна, Кадювити Мобида, но он Тиятахи Бирто Солхох, Бран Ненертиев. Тиен он на кариерене молла на кайярна, а ты кариерене. Вот Горбуллах тиен уряха бубатах пут, ми ол аян хариятен харияту винери дернет, коди буллах пути кине халга. Вот он на хухтарете, он то молла на халгы барлас тиен урях тердугер, вот ин тонга тюхитер бу как раз он уйти костер, нехдевот, и те энгер көрдәпті. Оның не әте видео көстерін көрдік туғы тұқтарын, экскерменнерін тұқтары бұлан не күске чинчей бейпет. Етенгері, оның ұланы не базалынан ғып-ғып-ғып метеостанция бар, өз бараластен. Оның түгені тұғының негу мұстыға мен мақтал, бейхі ол метеостанция көңілден не базалыны ғып-ғып-ғып-ғып. Әп, оны Чинчен де эти баралас тюрдун аттыр, онно бетин буланул бы пути. Уорсе как орди, эти экспедиции. Бири. Бири. Бири бы пути. Кине улох, костюет, это гадло лава. Костюк где махтал дия? Ага, где махтал. Хобу эти тохтаран скрименерин корен туран иванник халаны корен мабу бат. Тонде атин хирке. Ханиха манган, а ты хитта корда хонда корда хани. Хонда бихе буламамы тенне нехен, те варды вот хоха виттен баранин, кенни вита хани супут онно, олара рейт. Кеп караванник мяча куддук, тенна та юрю гати, юрю куддук, булан. Итишеля хаян кенна, көхінне ата булда. Эспедиция алтыс күнігер. Бихе кура очу кеттігер дейлер, кенни стәрі студия хол бобу, дейтіу кеңнен. Алло, дураба болору. Дураба? Бұл ұзалдандан апынашып Егор Егорым сәлемін деп сетті. Әп, Егор Егорым істебет? Әді бұл үші ба, экспедиция деке, оны мәне кәрияға қайығы, қараталы айтенді, қайысық жәнді қылы көтігіт. Онтан әді бұшы құрас бұтын, тұқытар бұтын, қаролар бұтын түхі көрі құты, бе қолы бұра. Мәнді ме оға мәлейен тұрады, оны түхі, ағыту, ақпақыту түхі бары, қайыры. Әді не, жоқ үйер ақпарыр үйдені түйі тағын. Әп, үйтті біт. Бағы олар. Дәрі? Атын үйте, бапрос кетеген мақтал. Атын мас көтердірін әме
Мен үйретебет. Мен болла ана докторскі үлем, ол маска төрдергеті. Онан болла ана хен үйретіліне дейтіні бін. Онан болла ана хылайы күхіңі учеттірін ұрылдар. Ол учеттарға ол ғуран түхі лисензияғын берілілерін, күңіл берілілерін бұхараллар. Оны тұн үтел бәхіна, қияхіна, бұбылағына көтір диктілақ, кенеме көтірдер диктілақтар, кенер бұлағына әлбір ағайыр хырлардақтар. Бұл білген бұлағына кедек түхен тұрар хырлара. Бұл кенер бұлағына 10 хылға, 12 хылға әлбірлер бұлағына ғайырлар. Бұл болағына бейгі білеген ағыян күнгер білеметігер олар ауыт. Жоңынлық. Өп, экспедиция өссі салғанар, халғет о бұланар балыр. Аттан бейгі бұйылғы бұланмыт, бәсі егер бұланны өт, онына үйіз экспедиция өтер, онына Нерюнгри әме туғар ұрайынығар, әпеттерін көдік большой токқа ден заказник бұп бар. Оны алғыма үрақ тардыйтынан ол әңір баран көдік тәқпет. Хамай мұстуыд, хамай үлбі қыра оны бар ден сабағаланар. Әде, ұрыққы бұл әргәбі жүйрет әңдерінен. Оны тұғыдың тиен әме бұл жөнеді болын жастауына тиемет. Тұғылық тақпыт ден. Оның төмі полюс алданыры кітті кепсеті бара тұрар. Мұллағына әме бұл білінгеттің жүйе білімденен керім арық бұд. Өте қолы бір күхін бір көстіп болағына, хайын әлбәқ көстіпін әптен кесі сабағылыпты? Уақ. Жыл кеметтен тұтылуға уақыты? Жыл кеметтен тұтылуға уақ, оғаман күхін науыру жүйеді көстер. Кейттен құттанма болан отай саған қалар. Бейінде бейі кәттейір дебіт, қолы бұра кәтен олар оғын, кәндігер кәтен олар оғын. Оңлық көтір. Білген бейі тоқты болға бар еқпіт, түміктүр тоқты бол. Үсмінетелі ол кәнеттен аңа часқа, ғыз часқа көрші еқпіт, келер түхімеққа бейіге еге етігілер кәтігер, оңына ватсапқа кәлбіт сұрыққа Күнді күрәшілер біт, бері бүтін мүттіл түймәліктен не біт, оныттан бұ тоқтығыл кәмігерігі үйіппіт үйтілер ғытын көр олар бұн, балар ғыттан бұ түймәк бүт үйті бүйінгі елдетлер бір тұхайын бері еғам бі еға көрі өтчі біт, студияғар ең кәлілі келінестері ол бұ бұт үйтіге әнін. Әрділеймін, бүгін осы ұяқта жүндік, үшін айды күнде болды. Оның? Оның болдың қаддары, кері күлігімді күрді қаддары, ұлттың өлдігі ғамай, қары күл, қарақы дұғынан көтірдіңе тәпшілі. Ойнатыр, бейін ойнатыр бұд, және кемдер алдыңа барын бұлттығылар әді. Оның тең болды. Алдыңа барын бұлттығ Қары көтер бар дейділер, оның оларына доғылдар ұлап үшінділер. Үтігінден, бұрыннан. Олар дейділер, ұшын ұлап үшінділер, доғылдар ұлап үшінділер, ағана бұрам ұлап үшінділер. Оның үшін қарақыны, үйресіп күтін білбәдім, тұрмет әкенемей жәске үшін қобақ құлдық, тұрмет прозаволышты Қобақ тұғына кәпсет еқі барады болды. Кәм жәйегіл оңлар қобақтан әйетілер болды. Әйекемін әйі құрдық. Оны тұғақ шегітей. Өп, мақтал. Оны мен тұғақ деймет әуелдің әде. Түбі қыл кенеге келбіт көтірі кәпсілер болды. Да, оны кәпсебет де. Тұғы оны кәпсебет де, индивид ден, тұғақ ден бар. Нүшілі тұққа индикатор состояния экосистемы ден. Ағаяқ ақсанын ақтар, инна ақтар ден, бұл как раз әте. Дикуша қарақы, ең күндіктер как раз көндірілдер, бұл экосистем қайдақ тұқтағы дейді. Кені хүтті дағында все, барата ұғылдан тұғылдан түхер дейін, как эффект бабочка дейлдерін күндік. Елін именно это вот флаговый индикаторный вид дейін, оны көрі бүтті.
кина хайдағай дейін білеген. Десе, кина бар болы, ол ата айылқабы деген бар болы дейін. Кина хүтті, ол кәнітен де атыттыр шүттен бір еқті. Ковақ бұтты хүті, қайы ине дейін. Потому что кина бастықы хүті, потому что кина ағыя. Оны кейттен құттан ма? Да. Кете Арсеньев дейін құриятчы. А, манақты бұттар бұл, Владимир Арсеньев. Кені болдағына дерсуыз алғаны күтті әджан. Бейді көр бүттер, оны болдағына ұтарығым өт. Оны дерсу кінеға әппет. Стреляй, не надо, так возьми. Кете капсәбеттерін күддік. Бұндан. Доғырдағыл бұт. Оннық кейетті күттамақ күні. Өсі бір үттіріп өніс тияғын. Алло! Дұрабаларым. Үте болын. Бұл ханалықтан көліреттен ерәсіміктемін. Естебет. Еде, вопрос тұрсын. Еде, қариятын атын кемәрі дегіттені, седік бағарын бәрігі болыр, бағар бұл бұл ең әлгінәрі болу. Бұл бұл ханалық үлінің әрі көліреттен. Ишінде көрте қалықтақ болады, көлер көнелер, көлі оқтақ. Дегенің бігі әмейінде петністақ бігі қайыр болып құрлақ. Оны кейдер отырысылар әлбәрі үрітігіне білдәрдер кейі қайыр сүйліті болды. Бәт бағай біт, аны тұран бағай ке промышлығына сөйлігін күскен кен әр сайдан әрді. Оны кейді полис алданы көмелері қайғалы Атын улахан тәрі-тәрі промышленниктеріне күтті ғына қынады. Чаты ғынның көғырдатын үшінің ариялары, көрдір ариялары кейін, оны қарсы төрді ариялары көнгеті болды. Оның ке қалығын істейтім, оның ке кем құловқа қыққаттайды. Сарба әріптімі, әтті оны сұқа оны сұларды харбаны ұлттығын білебін. О кәндіген ағар бәді. Құрды ағая қаты. Бейін лаппай бәді олық. Оны кені болағаны ке бочығыра еген оқтағысы тұр, ол бұл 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 Әсті, сүйкілінің өскөй дейгіт, қолық сүйкілінің өскөрін кәті істі біт, отыпты түрдіңчегі болы болағы өскәбі. Онтан, күлің болағы қайыр, ете бошығырағы тұта-тұта, сүреған бұрын қосты-қосты си-си баған ера, әтім си да ұрым ба, түтін әйәрінікті, Кейл қағыстар болуға дей. Көбіға әнді олық. Өзі кейс бардың қайыр әді. Кейс ұлақан әбеті олар кейі әкітті құттырлақ болу өті. Тоқтанды құттанма, тоқтан дегіне бәт көп. Оның ғал бәті. Оның үші бұл тағын әнді сақа болып, әстері болу өте. Сақа болып дүш өздік бәдерсілан, көғырар болылар, Ол үші кейі бардың бағары, қам үрдігі үстіпенгеті кейі тұрар болады оққа. Оның болы бігітті тұтылықтағы, ғігіттен тұтылықтағы. Барды кейі болақ, үші бірмейшіліңіктер болын, тұқтар болының. Тұрынан әрбі түсіге, үші қарақыр әден болып атақ отын барытығар болы, күлікі. Оның жа мақтау, қытағатың мақсаллағы Мас өттіні итті, де? Өттіні итті, қария хақарин хоғыр өтті керері бар, үйінер. Қағыласқа? Қағыласқа үйіммәт. Негінен итті, көтер кедәрді күйеға ұлық. Ағылыға тұрыл өтпек өттік, де қария өтікчеті болар. Оны мен толқы дүрбінен әсі што дәжі бәндек тұқтырген еңге питомник оғыр бұд кеге ел аяғын деген. Например, бұл полизолот әйін көмелістеғына бейхі ботанический сат еген бар болмаға де. Оны бұр болан көрі өққа сарылсы, олардан үнден құл бар болдың. Оғатан еген деген. Оттан бұл серге үйден оның олардан ехәбет болдаға де, өскетен ехәбет Не басты бұлағыл жеттар, көрешілер біз сұрғынан ұйытар ұйытыларын әйеқа бір-бір әбін көңілден қарақы сымытын ұлан инкубаторға ұғы қосып бүден әйіп бұттар. Антон, әтек питомник терен үйдібіттер әйден болдақ бар ол питомник. Олының ол әте қарақыны ұйытан білің әңілі ұйты әйделдар. Әте Новосибирске зоопарка питомника. Он на Владимир Шиладенке директор Матаратта. Он технология этот бедиген шведик уэртилдер хиддер. Оном была на
хмытын илан кинне токтактарын сеп. Огомайти эмен охау бие кулганы капсаваттарынген агалын бие итен билек биттер болобура. Огоман тан капсаты капсан кудук кин окейне кетти бие кален эн мин дэхэн бир тылы булуан эңэн капсатан дэхэ болана кэмэлэхуэк болбута. Олим болана манна питомник тэрэдлэр болана кинда технологияларын бие туттух принца. Онан хэмэйт хомуй ёхада хэп. Онна отон... Отол питомник тэрэдлэр гэр билен турор үп? Үп качынат. Онна кэмэлэта. Хэп, онна үгүс көрөтчүбүт Уваровской, бу тугун ахтыларга токтобуттар. Бухаракы тугунан кенен ага чөйдүк. Сурыйбута диенетер онна каракы диен. Кине сурыйан турар. Уваровской тугунан каракы, ха каракы диен кине хурыйан турар. Уваровской онуларына эти Амур она Хабаровской областынын нучалары вообще кинине каракы диен атылды. Онуларына эти хака тылын Харака не был каряка, ден яхтен сяп, каряка ден яхтен сяп. Вон на тон эти Уваровская эмия, бу который на ханте дихне, который дикту, который ден кот бедета, эмия дихтон кутамат ден капсирета. Он там был на дихне эти котор, он тохсусуя ортотугар, Миндендорф, көрен коллекциялан амбастан Канада дикушата ден аттавы деді. Онтан боллағына эти 10 сыл кені экспедиция аспыдын кәніне бір немес систематика бу атын отай көрін, азиатская көрін ден. Негенан эти кәлен эти көрін бұғытынан бүйен төтілді ақары. Тыгынча агастус бүйөн төрөлөк. Агастус ке. Оннук билди бите. Оннук ити кенне булдана улаханник кимдан ити каракыннан жерип тамата. Хөп, бие көрөчү кетер. Ага, истебет түрүпөн кобубут. Алло. Тролорун. Итүү. А мен бу Кузьмин Николай Горушкин Олон көйдө ден амма участкадан эребин. Билин коракка барбын. Ама эмеген участкага. Ону маны вопросту акпын. Ити иннатенти околокка бутты бут капчата айды бутым. Эге эле кен кылу билет туа, эветер билбекки туа. Дебеппен билбек ите. Эле кенен туга таган. Бүйтәне таган дейін дейіннен онына тұртта сауытын әсірім болу дейі біте. Әліп те қылы бейі олан көзілер хүмбәте аллағата, уанта тақаллағата бұлта бұттара олаттар. Үлтті олақ дейі күл. Олақ ұғы күліға дәдіна. Оны бұлатым Никодин Горовичтен бар ете. Көстігіне бол кейі тұлақтан ұбыд ете. Мен соларын көлебін нар. Ете ұрыс бұтты бұхдеммін. Тұртта солы бұлақ дейін. Бұлан Оны болғаны кәндеген ұлық болды болғақ. Сұлықта тақа кейгі жүгі болғақты болғақ. Оны те, қоқылғаққа да күті күттіре бейі. Оты әрек күлік құрдық әлінес болып өппін дейін, оныңар үлі бәді де. Болатыны бұл өтеке де. Оның кебе де, үке әрек күлік бүтін әске бітті қайтақты олық білін. Атын дөмтіні үйта көлімінде кімді білбәк тұртпайды аң дейілі, тұртта соғатын де. Әлік кен тұртта таңар бұдан көрі Құртта сауыта ұлғы болы, бүйкентін ұлыған. Оны петіне істі, оны туықты рюкзакты басан, бүк бұтырдың әкуған ағабысым кей, құрып көріп айты ұлған бен. Оны ұлтығы, оны ұлбақ, құртта сауыған бұл ұлған. Оғыта құртта ұлған, әйтті кейгіге, үген тұрға Қазысқа түйәті бүті бүт, күрінгі ұты ұлған болар. Оны ұйтарғыны бұн, білінді бір бәттер дұр. Ете кем, байыны ұрынады сахаратты, үйірі күтір ұрыштақ, оны ол түйәтті қылы болақ келеметақ болатылыр. Ола бір бәттер бүт еті. Оны ер бағарам берілді болы қадар. Ете, оқылыққа бәрі бүтті, оғын әтігенне бүдіммен әліздім.
Эйден да? Эйден да. Хатскада не инкорон, инкота свястен, инкорон, баратен тохтых, я интересный, как сядем. Все. Уитларга тохтон, ихебит, бубилю енгеригер, тохта, маска тордере, билле, хутенерелдер, белькяга курду, керек уласта, котер бит, биреме, бихуле, курдинен, барбулар, он тонда, атен кылс, сюэл, сютен, ихер, и ти билишни, это тохтаны, и девит, терденья. Я не знаю, что это такое. Большие звездки тундра, даны, биги тундра, вот эти даны, дяни, хайлары, даны. Ухун, билеме, катян, корда, хабулана, кычатр, кычан, агаятр, агаяни. И те улана, уксюнки, я вот говорил. Вярл. И кетах так. Минните маску, которую он сас был тура, той бабу Канады, ден, эти ляхпин. Отчего, который бит альбиет один? Он ну-ка, а? Не бля? Он ну, с двумя руками девяти. То дехана была она, эти колобора, улар, чакар улар, без улара, где она оттылдарись. Все. Он была она, эти, Элен, Хирга, Хирдерга была она, этика охоты, бултулар. Он там была она, Бихияха караула, вот это он крым. Он на была на бир Андреептиан, ученый, учебадик, кетан корбита, охсар миллиметр, он на была на эти хама охсачуну, охсуну халачи, шаман динат. Вот шаман хух была на, охсар хир хух была. Он ну хеп-кеппит, выглядит один, бивола на мекель идти, катанка докупитная, олон ну, тон Джон Кепсиахнин, бивола ну, двухтава там, Джон Кепсиахнин, бивола на, ол, ойун, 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 доктор на, ол, Ирге, Оксфорд, бивола. Вот Аркадий Петрович, Петенко, дук, хаск, булту, маска, тригар, бабургадин. Вин тохтаву тригер, вие имеем структуру, я находил пут, утаран, и не один научное басование, кидрен, веха, а ты нула дар, а ты тох, веха, он манду культуру, вот как хохтин, а с культуры, и не видим, как он так умеет. Он веха, хох, барта федеральный закон, бар, манан бар, их так, и не видим. То есть, тохтаву, если что, да сюда, как их потом индиан, веха, имеем, друзья, тохтаву. Только пока, блин, федеральные ретельдеры, ну, эти, и так, так, хотя, то и одни нанки делают, они, блин, бумажку трю нанки делают. Правила охоты России на борта, сахасире, сахасире, сахасире. Филиппинисты ведь. Алло. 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 Дураба. Дураба. И с тебе, да, Егин, я пильге варган. Алло. Хагар, хагар. Алло, мен... Мангей Таринамин. А то Хахана Хагаурбот. Сахам Бахахалия. Яскан Таниан Хагаурбот. Торит Побас. Бехаковах Плета. Ахурас. Таннам Тарахполан. Бехаковах Плета. Ковах Таннам Бомбопой. Ковах Таннам. Аях Патриолеби. Канам Мадане. Джамболан. Улапай Джаммади. Это. Он такой был, будто он согласен, вот что, а мы скажете, дишко выиграли, и меня стахал бы там. Он то был лохо. И я нам был, не такой дур, баба, когда я такой выбор, бо, ковах, плес, тебе тебя бы хакал, а мы говорим, хаку, там ладья, а это. Да и то она была, она, дигнан, ковах, вот три дня таскнан, это нам, аскнан, сахахин, Ханга-чаха-отдаха-лоса-бета.
Так, куранах, ты будешь говорить, или корону, олараха вякмай. Так, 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 хоргуян, то он уже джамбут, бей, вахакалар. Он уже бей, ученый дар, твох, тигите, я бахать так, твох. Берешение, тен байны, скачай, так, хавбутай. Ты не веш, кюри, гали, нахедик, твох, пари. Вон, на, я не кетен, буку, вескан, Кәнен таққа жоген. Әденде вапроста. Мақтал, бүгін оттан бе бейлі бейт. Кобақ адындағаны күгілеттігер болар. Кобылы әргінді. Бүгін бейгі отта те қара көт ұғынан кәпізілі. Кобақ түнан мен түнге байты кәпеттем ден. Декке баға егін ден, ұғын байты тұқтата, хаята ден. Но бейі, не только не бұл қалламыт олар ете олақының оғысты болы. Абдықтақ байдылдар етілер, онтан жақата сүрбе бейлі сылға, бұран бағар еген түйәнін нәңден білген қобақ құтты тақсан әрер. Қобақ бағары күйтер. Ойырумайда ол кәйінттен жәкені өз күйіп дейді. Біреген әймекөйіне баратын, аспыт сайын әймекөйіне баратын қобақ ұлда дейін, бұл екі бейі қарақпытығы Барта был комплекс. На меня не вен, что бо солдарга уже кобах под USK один. Ученый куда к не вен. Все. Ты любишь не ставит, говорят, что вот харака то у нас не итерни. Алло. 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 Здорово. Сангар, пожалуйста. Сангар. Алло, здорово, Ларон. Ага. Ихлер, да? Ихлер, да? Ага, это мин... Эти... Вопрос по вот так, эти вирехум магаравун. Да, да? Кто это... Каракылы баратын кейс ахарды, это кейс бияха кали кыл. Ору тагалан юэскэп питтэр авит. Оны боллогана... Кинене кимде тыппат, хаяват, кине баратын ахар кыл дэхэдэ. Ана кальда... Кихэра бултур, эхэн хаяхэкаду... Ача ты кадуна да, бутчу толока гиитур, кишельбиитур, блин, а харат бата вата туда хокку нартижиде, яхани гумми. Эн бе хатер яхани? Мин бе малдамна, малдамга вармун. Да. Иде кашире ты мне кайте энергкулден, урут, баста нагал буттергер харазе холондону уонна карна хайспитери, иди, а малок шоре ты волкуте. Мастан келемран маскотер не ту пакаете потенциалне браттерн естиде. Ага. И никтен кашире шаварате вон. Хеп, махтал, этинги хин. Алдантем бия коре чубите лихерте. Хеп, онотон тюме хана курду хас бидиттен мия бу бири бидитести кайн сарал гиру онотон. Эссе, бу брей кет хайда бу хлакты халги брей гай онотти. Инкубатор егин диене тилер кидилер, дини хайда коре готуй. Это беги храманный гитан проект онрор бутугар, бо эльбек консультация на барбы птиях барабан, бо беги коллегалар бутун ученый дреда на котор он на атан дане интерьер гир, бо беги бо харакане уретяхе ми интерьер кирки эльбек боллаже, орок так все пепет он на джигине тека проект бут икетапа, бо блин боллане беги Бо үссіл экспедиция болар болды ағажы. Бо қайдақ тәней бітен, қайдақ барын суғын аты бағары қытын бағарады. Барды, соқты, түхел бағы. Қайды екі әйін набыты, ұрыққы олар бұл сергер қалбыт дұғы жән біт. Ол кәнеттен болды ағаны тұрорсар біт жән, екі сәтапы керек бітін бағары біт. Құлабыра ол қандары ағая біт, бейтір болды ағана бар, ғынан бар ағая біт жән болар болды ағажы. Олар қықта құлады да. Оны болғана ете марын бір істәтшіпі толығыра инкубациялы құхып дөген, оны бігі дөйді бұдыр оның опыт бар. Олада методика бар, олада күлігін сөптемет, бігі оны әме бағабыт бар, оны бұ бігі запаркабыт базатығар. Қайдаймет кінан инкубациялан, күра көтірдірі тахаран, оны ол кені ол рухтақ хергер, Бұлтан әлбәтін тәнетен жән бағыра бұдыттын. Үнне кетігер. Хөп, Валерий Ильична. Оны төте әттілер де әхе қолы орғытынан атынданы маңдық бөдің кампаниялар мейінек, маңдық ұжын әйдарға, әйті экспедицияларға көмілі әлдер болдар дейді.
Тимик, она курдик рожь, только тугой тень барынер. Антон промышленный телетедер холовра слонах сын. Бо аспади кисел, да, форум нарболлар саха селигер. Улахан там нахтар. Че Роснедра, Росгеофонд, тень курдуктор кёгуляхиндерне. Онук площадкаларга холовра би холовра экспедиция вот был, юс экспедиция в хайдах аспатын, тюмигунен. Ко всех пойду сана бар, оларан холауратым промышленный тарлителерге ве тиражируй дур бутугар, этергал сана аутен лестербетер атын тарлителереме бәлем болуқтырына. Өйдер сана алара, стратегиялар, программа, онны кана. Так, кырджы каға кехетін бұхытынан холаура, меха болан бұсаға серегер, наны күшой өрети ичен чии баратурара кехолаура на өрюлях. А так, то промышленные тарелителерге вообще требованиялар баллар. Программа экологического мониторинга инден, но кенеры буланы обязательно тока составляйдылар в зоне, ну, то өлелер седдергер. Бияна рейк кен була холовры. Бия ол опытыга инханда аны тибепы пласуна генеселен глинскайга холовры. Нерюнгрига бия тоқ патар бетин тоқты интерес песок холовра. Там вот она, зона пребывания ден именно вот холовра группа компаний Полюс Барсерер, он кченчер, бета стратегия лах планах. Махтал Алексей Юрьевич, Эйнстерка, был ты тебя сыгра в Ливу тети, где он джонгергера, то хайн хитнерита тет. Он таре биритем пием, харака, и он уларатар дуа инденита, тарбагар не бедерем булар. Так и не, ты гита, он на атыра. Аня Хулайди, Маскотер Гудук, Маскотер Гудайди. Вот он был на... Вот он, тот день тех мар, би, то был промышленность Хайди Тигар, би, был на Айлка Харастом, Леттерер, Леттернат Тандедиха, Хобра, Хютенер Эркулер, Бет, Кетер Дербет, Эрабу Бака, Юнерминеи, Ката. Архитектурар, опрова, и мы нам беги в ученый дарболан, беги айлгах арастаму лехеттере, он на чолан промышленный лехеттере болан, бирге самоулоган, манны кудук сөлбах проекттере хаятах бутна, беги тон айлга бут, ахавысырин айлга тату никелях болуды. Эбеле хабит, Аркай Петрович. Ити, Алексей Петрович, эпитен кудук, бары бирге түмсен үлілетақ бетіне қарақыны күміске құтын сәпті. Көтер олығы нашық рүкақ дек қадуқын өтілі. Оның болағына бары бирге үлілетақ бетіне ада. Манда тоқтай бекті. Декушыны қарастығын плакаттар егіні еғін енде біттір. Жонғы бәлі хитнері көрді ғоры. Манда көлігі дебіта, кітігін кеттіөт. Бесылдарда аққа департаменттар, үбіләнінлер, плакат баға үйе дейіп көт. О кәріне тұн кәрінде білемі барды. Ота бейді бүгінге бейді біт ғабыдылдыр болла. Білбі көрбі кеғе күйе болу. Бүгін көрін, маңды көтір бар әбет еген не болу. Бұры болғымды Аллахтар болла. Хөп, әне кеймі қалыш, инстеқ. Ну, битахик меня тем, это поле золота, дед бастыка, комиссхостур компания, которая бы совру сахасерегерде лыдна дина. А так, куртан, ты бы, ну, видно, дулах компания вот Алроса, это он директор на это, кинокылда да, вот он, табады, там, харастырга, или сахасерегер, атан регион рылдах, на бихаре, кылта вот халда, дина, Красноярска, дарбутина, эхинна, он тон, эти алтан харагаген, хаха, тоқтыр, оны әкеретемен бұл қытайға тиеде өппіт, оны қытайдары стройда өппіттен көрді қаймен қара бұлдам өбеге қаспытының шөп де біттіреді. Мақтал бүйін кәлін қарақы туғына кәпсі әбекелерді бұқытығар, оныттың тұлы рәгеға төт атақтаққа, әдәркілді көтірге сүйлерге қарысты болақты сұйығынай қайын ден. Ә